อ๋อini tum churu ing tum ladak aparang sali local committee president people mal ipung te alang tum ka ke ports tami ladak cherok tok pena joksi pini ports tami duar bagri local mc ka pin khat ateng pen ini tum ladak kedam tang jami poni phain ko ranar ke barni tumoni the pena jok hem kana hok rit kana hok at tum adimak long aking ri anang pali long lo la pen ini tum chini lo kedam tang porans tami 2017 independent pen richard tok bi hided pen abang ke duar bagri arad phan pena an adim abang ke alang un an pen bang ke kera pali lo la pen la solong li tum kai ke da ning chibini la li kaningi tap olam gali alang li party plak play kamane APHLC congress taho kamane ka preka song plak play pen si alang li kai ke ports tami kisung andi kisung bu mathasi kadok ka arad phan tami alang li rabdun asong tha si pini ports tami kedam tang jami poni phain ko retro karni kilik jok det pen phi ko ner ke barni si da ka bang ke tomon ke the lapson kotona dolo la song ko mestame kedam tang ko matang ko pi jok le sami alang li lahai lakha ke pen si pini stame hemrit kan ho ka tuma phan bang ke duar bagri local mc non alang li ke BJP along CM khibom alang li hin pen si kera pajiram tha puni toman birta nang palisi daithor local committee president la pendak aparsali polling station along local committee president secretary men jelang pet pen sidak aparsali polling station ke parlo langmang tok biarong ni tum nang humri pen si alang li na pen khata teng pen ni tum kera pajir long lo asili tum churu ni duar bagri arat stame ni tum chichini pa me alang li Richard Tobi non alang li Carbon Autonomous Council along education EMC khibom alang li kerap la ke alang li party plak play la pen thorom plak play la pen non mat stameli tum thenglong bom lo alang li karkli ke pheju ben chong cheng lok ki thi ke jang alang li kisung kaduk ke velong stame arja bun kruk pen un an alang li aja kong do an pen ke kerap pajir dun son si alang li PMAYG hemso ki pi ben cheng lok kaprek la government ben scheme stame alang li party plak play ben sinon ke dam tang porn stameli tum pi pachetang pon bom lo asi la son thak thak sili tum alang li phan ka ke porn stameli tum ning che thidu nei la pen ka cherap dun apor hudi tum sangkur duar bugri arat stameli tum matha dun pen chitra bun nei pusi pini lan tum thengno stame than pachini pon lo la pen ning arong lo pini dak la langmang to biarong along ni tum nang humri pen hemrit kan ho ka tum phan an stame duar bugri local mesi ahin pen aparman kirap ni tum hin pen pajir takang long lo la lo tante hok pera bang ke ni tum lapuan ka chi chakai po bang ni tum non ma thekthelang bipon malang ni tum non het sila dak hem kimi lang nang ka chi kim alang ni tum ye hok pera bang ke nile bahawar chihar langso piso rong alang tum la dak piso somi la dak si en amasinon mala dak dokok documents la hais tame ke chok che dolang oi phis tame mo document chok alo la phi de kiraba bang ke litum la ke litum ar pulo la pen la dak local committee la dak aparong sali ala tum ka ke same cherok to jeni si non pena la dak hemso ke long do alang litum pen si puthot litum RDN pon pen claim pot bo oi phis tame ke cheng sia bang ke lang litum documents bang nang la so documents ka che claim pa litum apor bang chong du na kok bo la hello kadu eno na madili tum don ke ba phailong lo office tami non la dak major tum phanan la dak don truck atum han ni tum pajir dakang long lo na son si bura terona rong dak hans men han se rong dolang alang li tum phan tami ni tum tarjeng ba farman richard to bi pin khara teng mate alang li hin pen kera pajir farman ni tum dak aparang sali polling station local committee bitung atum la pen an parta daithor local committee bitung atum ben si pi pajir pon po taring corner kep adap rang tomon ke the pen ongdung ahem la dak kan hok dolol sa sopta em richard tok bi sme alang li arjirong si pini nai tum hana kira pi pajim la sila sopta nang tum kana ning rong pon lo hok lo ri tum kedam tang labang sorni tomon ke the jok ni tum don chok phone la sonsi na hok dun lo lapen pas tami alang li akang khon bena jok ti tum han peni tare jeng bak farman pu samne pini di tum hanang pajir pon pot ning rong par pik lo alang li recharge sok bi phang samne asila kedam tang ang samne alang li kisung ke du ke thek dun long akirap ke thek dun long pen palang pan churu par pik an par ni tu ko samne noni tum hatan arab lo ane da peni don kon hem tu man sigir ke don ke bag do ja phai ke samne sapo non anan elang hala don pli tum bange samne don trok phan bange non pini bange pajir pon nalemen che than pe ma element kamra rong pi